Rydyn ni'n gwybod pan fyddwch chi'n sâl gall y byd fod yn lle anodd. Os oes moddion neu driniaeth ar gael, bydd gennych obaith. Ond, os nad yw ar gael ar y gwasanaeth iechyd gwladol, gall hynny newid pethau. Rydych chi'n ganolog i bopeth wnawn ni. Ni yw Canolfan Therapiwteg a Thocsicoleg Cymru gyfan. Rydyn ni'n rhoi cyngor i'r gwasanaeth iechyd gwladol a'r bresgripsiynau ar defnydd o feddyginiaethau yng Nghymru. Os ydych chi'n edrych am feddyginiaeth newydd, gall y ffilm hon eich helpu i ddeall sut i gael gafael arnyn nhw. Bob blwyddyn mae eich bwrdd iechyd yn gwneud penderfyniadau anodd am sut i ariannu'r galw cynyddol am ofal iechyd. Y flaenoriaeth yw'r triniaethau sy'n gallu gwella ansawdd bywyd ac sy'n werth da am arian. Nid yw'n syndod ei bod yn fwy anodd cael meddyginiaethau drud iawn neu rai sydd heb eu profi. Felly, beth allwch chi i'w wneud? Siaradwch a'ch meddyg yn gyntaf. Dylai fod gan bob bwrdd iechyd restr y fformiwlau neu feddyginiaethau y gall eich meddyg neu ymarferydd gofal iechyd ei roi. Os yw ar y rhestr, a'i bod yn addas, mae'n syml. Os na, ble ddylech chi edrych nesaf? Os yw meddyginiaeth newydd wedi cael ei gwerthuso a'i chymeradwyo gan y Sefydliad Cenedlaethol dros Rygoriaeth mewn iechyd a gofal, NICE, neu gan Grŵp Strategaeth Meddyginiaethau Cymru, AWMSG, dylai fod ar gael gan eich bwrdd iechyd yn fuan ar ôl cyhoeddi'r cyngor. Ni fyddai AWMSG fel rheol yn gwerthuso meddyginiaeth os yw NICE eisoes wedi, neu ar fi'n gwneud hynny. Ond weithiau gall penderfyniad cynnar gan AWMSG olygu bod y feddyginiaeth ar gael yng Nghymru yn fuan iawn. Os ydych am i AWMSG ystyried eich barn chi am feddyginiaeth newydd, ffoniwch nhw, neu ewch i'r wefan i roi gwybod iddyn nhw. Mae'r rhan fwyaf o'i gwerthusiadau ar gael i'r cyhoeddi chi ei gweld. Gallech hefyd fod yn rhan o'r grŵp diddordeb cleifion a'r cyhoedd, sy'n cynnwys cleifion, gofalwyr a grwpiau cymorth cleifion, gan rannu gwybodaeth a phrofiadau i annog cleifion i gymryd rhan a deall. Mae'n cwrdd 2 neu 4 gwaith y flwyddyn yng Nghaerdydd a byddai'n braf cwrdd â chi. Mae angen dull gwahanol o werthuso rhai meddyginiaethau, fel arfer os yw'n glefyd neu gyflwr pryn, fe gelwyr yn gyflyrau am ddifad neu am ddifad iawn, lle nad oes llawer o dystiolaeth i wneud penderfyniad. Dyma pam mae eich profiadau a'ch barn chi fel claf neu ofalwr yn werthfawr iawn. Dychmygwch pe bai cwmni fferyllol yn datblygu meddyginiaeth newydd o ddiddordeb i chi. Mae newydd gael ei thrwyddedu, ond y cwmni heb wneud cais i'w defnyddio yng Nghymru. Os nad yw'r cwmni'n gwneud cais i'w gwerthuso o fewn yr amserlen, mae hysbysiad heb ei gymeradwyo yn ymddangos ar wefan AWMSG, ac efallai na fydd modd cael gafael ar y driniaeth yn hawdd. Os oes digon o gleifion fel chi yn dangos diddordeb mewn meddyginiaeth o'r fath, byddwn nhw'n annog y cwmni fferyllol i weithio gyda ni neu NICE i wneud penderfyniad. Os ydych eisiau meddyginiaeth sydd ddim ar gael, yna gall eich meddyg gwneud cais cyllido claf unigol i'ch bwrdd iechyd. Mae'r cyfan yn dibynnu a fyddwch chi'n debygol o gael mantes glinigol sylweddol a bod yn werth da am arian. Os caiff sawl cais cyllido claf unigol eu cyflwyno ar gyfer yr un feddyginiaeth, yna falle caiff ei ystyried am yr hyn a elwir yn benderfyniad Cymru'n 1. Mwyn i hyn ddigwydd, ni fydd cyngor wedi gyhoeddi, neu nid yw'r feddyginiaeth wedi thrwyddedu, neu mae'n cael ei defnyddio'n all-drwydded ar gyfer rhywbeth gwahanol. Bydd panel o arbenigwyr ac yna'r prif weithredwyr yn asesu'r feddyginiaeth ac yn penderfynu a ddylai fod ar gael i grŵp o gleifion cymwys. Os yw'n benderfyniad ie neu na, gwneud yr un penderfyniad gan bob bwrdd. Ni ddefnyddir y broses Cymru'n 1 yn aml iawn. Am ragor o wybodaeth, ewch i'r wefan. Weithiau, mae cwmnïau fferyllol yn cynnwys cleifion mewn treialon clinigol. Gall hon fod yn ffordd o gael gafael ar feddyginiaeth sydd ddim ar gael ar wasanaeth iechyd gwladol Cymru. Mae rhai cwmnïau hefyd yn cynnig cynlluniau yn uniongyrchol i'r byrdau iechyd. Rydym ar hyn o bryd yn edrych i weld sut y gallai cynlluniau fel hyn fod ar gael i gleifion ledled Cymru. Gobeithio bydd hyn yn ddefnyddiol i chi mwyn cael gwybod sut i gael gafael ar y feddyginiaethau newydd.
Yn AWTTC, rydym yn ceisio cynnig golau ar ddiwedd y twnnel i chi a'ch teulu. Am ragor o fanylion am y prosesau a sefydliadau yn y ffilm hon, ewch i'n gwefan